Dili Fight Battle ne'e, ha'u iha inisiativa organiza, tanba ha'u hetan ezemplu husi nasaun viziñu Indonézia nian, sira loke ezibisaun ba fight, tama mós iha eventu ne'e rasik, partisipa mós husi eventu sira, husi boksista sira ne'ebé maka professional boxing no influencer. Entaun ida-ne'e ha'u rasik bá iha ne'ebá asiste, no buat ne'e nia benefit nia, ne'e pozitivu tebetebes. Entaun ne'e ha'u fila mai, ha'u koko para atu ko'alia ho ita-nia maun sira ne'e, ne'ebé maka tein liu kona-ba boxing. No sira fó sujestaun dehan karik koko took, loke took ida-ne'e. Tanba importante liu iha eventu Dili Fight Battle ne'e mak ne'e, primeiru ba ida ne'ebé boksista sira, hodi labele para sira-nia treinu. Tanba ita haree ba ita-nia atividade iha Dili laran, ita-nia rai laran ne'e, mínimu tebetebes iha área boxing. No segundu, hatama ba sira iha influencer sira-ne'e, para hodi fó mensajen ba joven sira. Dehan katak la tempu ona para atu problema iha liur, la tempu ona para atu odi malu iha liur. Hakarak buat hotu-hotu iha ne'ebá. Referénsia ne'ebé mak foti la dook husi eventu husi Indonézia nian ne'ebé mak halo. Sira mós jere buat ne'e hanesan ne'e. Iha sira ne'ebá, iha eventu rua ka tolu iha ne'ebá, sira halo modelu hanesan agora iha Dili Fight halo. Entaun ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u hakarak esklarese iha ne'ebá. Importante liu ba ema sira-ne'e ne'e, ba mensajen sira-ne'e. Tanba olahraga boxing ne'e, ita bele dehan olahraga keras tiha ona. Entaun ida-ne'e, iha mós bele iha risku, balu família la fó, balu família fó, mas ami fila ba sira, ami husu ba sira dehan katak ida ne'ebé mak non boxing, atu sa'e presiza treinu. Treinu mínimu fulan ida to'o fulan ida balu mak bele sa'e. Se atu derrepente atu mai sa'e ne'e, labele, ne'e ami fó iha be, ami tegaskan ke iha ne'ebá keras dehan, tenke presiza treinu boxing, para hodi hatene boxing la la'o. Atividades ba eventu ida-ne'e, hanesan eventu sira baibain ami halo, ema durante ne'e ami halo, iha boxing ne'e. Primeiru mak ita tenke fó penghargaan ba sira, orsamentu, fó medalla, fó mós sertifikadu. Maibé buat sira-ne'e, além de ida-ne'e, ba sira influencer mós hanesan. Sira mós sei hetan hotu medalla, hetan mós sertifikadu, no orsamentu iha ne'ebá. Hodi nune'e sira ne'ebé mak non boxing ne'e, aban-bainrua sira hakarak kontinua sira-nia karreira hanesan boxista profisionál, entaun sira tenke treinu. Mas aban-bainrua mak sira hakarak para de'it ne'e, ami foti sira-nia mensajen de'it, hato'o ba públiku, atu nune'e sira-ne'e sai hanesan ikon ida ba iha ema ne'ebé mak gosta violénsia. Entaun ida-ne'e, buat sira-sira mak ami fasilita ba sira. Ami sei mós ultrapasa ba sponsor barbarak. Tempu ida-ne'e, ami loke Dili Fight season primeiru ida-ne'e, la iha puru ladún iha sponsor másimu mai ami, ami zero uza ami orsamentu rasik. Maibé liuhusi Dili Fight ida-ne'e, ami hetan kedas kontaktu husi kompañia barak, hakarak 100% suporta ita-nia atleta nasionál. Entaun ida-ne'e, mai ha'u pribadi hanesan event organizer, ha'u sente orgullu tebetebes, tanba iha barak, iha ema balun ona hakarak tau matan ba iha ita-nia boxista sira, hatene ita-nia boxista sira, duri ba. Opiniaun públiku sempre iha pró no kontra. Ami respeitu tebetebes, sira mak fallansu, sira mak ami halo iha dia 6 finalize ne'e, iha GMT. Ami print tiket ne'e mós tuir kapasidade ne'ebé mak ami simu husi GMT rasik. Maibé entuziazmu boot tebetebes husi ita-nia populasaun Timor-Leste, balun ami fó sai tiha média antes ona dehan katak fatin la to'o ona, tiket labele ona. Maibé entuziazmu hotu-hotu hakarak asiste iha ne'ebá no to'o sai lose control tiha iha ne'ebá. Ami kontrola la di'ak, to'o polísia mós kontrola la di'ak, maibé sorte la iha problema, esperansa problema la iha, ita-nia avó Nana iha ne'ebá mós partisipa, ita-nia avó Ramos Horta, ita-nia ministru sira, sekretáriu de Estadu mós iha ne'ebá partisipa mós. Entaun ida-ne'e, fallansu ne'ebé mak ami halo, ami sei hadi'a. Ami sei hadi'a no ami lakohi bosok ami-nia an dehan katak fallansu sira-ne'e puru husi ami, maibé ami mós iha razaun. Dehan katak ami print buat ne'e tuir duni kapasidade ne'ebé mak GMT fó, maibé ema ne'ebé mak mosu ba ne'e, liu fali buat sira ne'ebé mak ita durante ami espera. Husi parte federasaun, ita loke eventu boxing, primeiru ita tenke iha lisensa husi sira, para hodi sira hatene dehan katak ita-nia eventu ne'e iha mós lisensa husi federasaun, hodi mós bele iha benefísiu ba boksista sira. Tanba boksista sira profisionál ne'e, sira iha book record. Entaun ita loke eventu hanesan bele ezibisaun kalan ida, bele la'ós federasaun organiza, bele event organizer organiza, maibé tenke iha konsiderasaun sira, para hodi sira hatene, sira bele aumenta tanba iha book record ba iha boksista sira. Ba fali iha parte Ministériu Juventude, sira mós apoiu ami hanesan fó salaun jináziu, fó salaun jináziu no apoiu mós buat seluk ne'ebé mak hanesan seguransa ba iha, iha tau iha JMT ne'ebá, hanesan limpeza buat sira-ne'e. Tan ne'e, kona-ba orsamentu ami la hetan apoiu husi parte rua, maibé husi ami osan rasik mak ami jere. Maibé ami mós labele dehan katak sira la suporta ami. Juventude suporta ami, no Ministériu Juventude suporta ami, no Federasaun Boxing Amadora mós suporta ami. 100% hodi organiza buat. Antes ne'e ami fó sai ona iha média, katak ami hakarak kria tan Dili Fight Battle ne'e, tama ona ajenda ba iha eventu nasionál iha Timor. Hanesan mós ita labele hein governu nian, ita labele hein tanba boksista sira presiza atividade sira hanesan ne'e para hodi sira bele parte. Maibé ami tenke hadi'a uluk mak fallansu sira ne'ebé mak durante ami halo iha eventu dia 6 ne'e, hodi ba oin di'ak liután. Kona-ba tikete barak liu mak kona-ba tikete no kapasidade ba fatin. Ita hatene ne'e, ita-nia avó, ita-nia señór Primeiru-Ministru fó sai iha ne'ebá dehan katak fatin jináziu GMT la sufisiente ona para atu akumula ema barak. Tan ne'e mak karik planu ba oin governu sei halo fatin boot ida, hodi bele halo desportu, bele kria desportu ruma iha ne'ebá. Maibé ami-nia esperansa ba oin, ami sempre iha katak bele iha fallansu ruma iha Dili Fight Battle ne'e, maibé esperansa ba oin, husi Dili Fight Battle ne'e bele motiva joven sira, hodi hamenus violénsia iha liur. Di'ak, mensajen ba joven sira hotu ne'ebé maka barak mak hakarak partisipa iha Dili Fight Battle ne'e. Ami-nia esperansa ba oin, joven sira liuhusi eventu ida-ne'e bele muda ona mindset, mentalidade joven sira nian ne'ebé mak iha liur. Sei hanoin hakarak problema, halo estragu iha dalan-dalan sira-ne'e. Se imi hakarak problema, di'ak liu imi mete tiha desportu ida, hanesan boxing. Boxing ne'e mós buat loos la di'ak, boxing ne'e, se imi mete, aban-bainrua imi buat hotu di'ak, eventu sira-ne'e sei loke kontinuasaun, imi mós sei bele partisipa iha ne'ebá. Tan ida buat ida problema iha liur, iha dalan-dalan ne'e, ita hotu hatene katak ne'e risku boot mai iha ita-nia nasaun, ba iha ita-nia leet sira-ne'e, ba iha ita-nia juventude sira-ne'e. Tanba ita hatene ita-nia nasaun foin mak avansadu iha 20 anos ba oin ona, mas esperansa boot ba juventude sira, liuhusi Dili Fight ida-ne'e, bele motiva joven sira hodi bele tau ona sira-nia an iha fatin, hodi bele hamenus ona violénsia, hodi bele mós hanoin ona muda mentalidade joven sira-nian katak violénsia ne'e la iha valór, violénsia ne'e la lori ita-nia nasaun Timor ba oin. Di'ak, ha'u-nia naran Sebastião da Silva, hanesan treinadór ba iha Klube Oriental Boxing Dili ida-ne'e. Di'ak, iha ne'e ha'u hakarak informa ba públiku katak ita haree durante ne'e ita-nia juventude sira gosta baku malu, tuda malu, hanan malu. Ho ida-ne'e, ha'u hanesan treinadór Oriental Boxing, ho ha'u-nia parseiru, ami buka meius ida bele hatudu ba públiku dehan katak, se ita baku malu iha estrada, nia vantajen ladún furak ba iha ita-nia komunidade. Maibé, ita halo eventu ida para ema hakarak baku malu karik, ita halo baku malu iha fatin ne'ebé maka seguru, fatin ne'ebé maka di'ak atu nune'e públiku tomak bele hatene katak, oh, ita baku malu iha ring nia leten ne'e, ninia be di'ak ne'e iha aspetu ida-ne'e, ema bele koñese ita liután. Iha envolvimentu ita-nia ema sira, ita-nia alin, ita-nia oan sira ne'ebé be non boxista ne'e, sira ne'e hanesan buat ida karik, sira rasik maka buka malu, sira rasik mak request malu, dehan katak dehan ami hakarak joga, wainhira komisaun organizadora bele halo jogu ida iha ring nia leten, ami bele partisipa mós iha ne'ebá. Ne'e mak sira rasik maka, naran saida, request malu para depois ami kria jogu ne'e para sira mós bele bá kompete ne'ebá. Loos duni, tanba sira ne'e kan ema no la'ós boksista, ne'ebé sira kuandu mai treinu foufoun fali, ita tenke ser buka fali fórmula tinju nian ne'e, tenke ser hatuur fali ba sira, atu nune'e, wainhira sira joga iha ring leten, sira ninia be performance ne'e tenke ser tuir duni boxing. Atu nune'e ema bele hatene katak dehan boxing ne'e, ninia performance no loos mak agora daudaun, mezmu sira la'ós boxing maibé sira mantein tuir dixiplina boxing nian duni iha ring nia leten ne'e. Iha non boxista ne'e balu mós hatudu prestasaun di'ak tebetebes, liuliu hanesan ita-nia YouTuber Albert ne'e kapás tanba saida, nia treinu ho tempu ne'ebé ke limitadu, maibé nia hatudu duni performance tinju ne'ebé, boxing ne'ebé ke di'ak tebetebes iha públiku nia oin kedas. Hanesan treinadór, ema sira non boxista ne'e ba ha'u, ita simu, ita tenke ser iha difikuldade duni, maibé ita tenke ser nu'udar, ita tenke ser iha maneira ida para bele buka meius para akumula dudu sira ne'e para tenke ser tuir duni ritmu jogu be boxing Timor, boxing nian duni. Ha'u hanesan treinadór, ha'u-nia sentimentu dehan katak ha'u bele hatete, ita ko'alia kona-ba boxista hanesan Kupang ninia be prestasaun ho ita-nia boxista ne'ebé ke iha Timor-Leste, ranking ne'e Timor-Leste sei di'ak liu Kupang. Ne'ebé ita haree foin daudaun ne'e Kupang ninia be boxista ne'ebé ke hasoru ita-nia boxista Timor-Leste, ita-nia boxista ne'e ninia performance kapás tebetebes, wainhira kona hasoru sira ne'e, ita selalu unggul iha aspetu oioin, iha aspetu tékniku ita unggul, iha aspetu fíziku ita unggul, no mós be skill mós ita unggul hotu iha jogu ida-ne'e laran. Husi parte governu iha servisu hamutuk liuliu kona-ba sira-nia atendimentu ba ami iha gedung ne'ebé ke utiliza para atu hodi be kompete. Iha federasaun mós hanesan, sira apoia ami iha ring federasaun nian duni para utiliza para foin daudaun halo be Dili Fight Battle ne'e, ne'e uza federasaun nia be ring. Maibé kona-ba orsamentu, governu mós la apoia ami. Ne'e orsamentu ne'e mai husi ami-nia parseiru rasik, nia mak buka meius para hetan orsamentu para hodi bele realiza duni Dili Fight Battle. Iha planu ba oin ami sei hakarak halo tan. La sala tuir ha'u-nia parseiru hatete katak iha fulan neen ba oin nia tenta meius ida para buka atu halo di'ak liután tempu ida ba foin daudaun dia 6 nian liu ba kotuk ne'e. Oriental Boxing hanesan foin daudaun iha Dili Fight Battle ne'e, nia hatudu nia petinju kualidade hotu kedas mak bá ne'e para atu hanesan karik sparring keras ona. Sparring keras tanba ami preparasaun atu bá iha kampeonatu nasionál iha dia 13 de maio até dia 20 de maio. Ida-ne'e Oriental prepara keras para atu bá iha kampeonatu nasionál ne'e. Kuandu bá kampeonatu nasionál, ne'e ita bele hatete katak ne'e orsamentu mai husi governu, maibé buat sira-ne'e hotu, mak federasaun mak halo aprosimasaun ho governu, federasaun nia planu duni para atu kria kampeonatu nasionál iha fulan Mei ne'e, fulan Maiu nia laran ne'e duni. Sin. Hanesan treinadór, ita hatene katak desportu hotu-hotu di'ak. Mas desportu ne'ebé ke ema bele hatete katak desportu ne'ebé ke ema hatete katak dehan face to face ne'e, ne'e boxing, ha'u sente katak ita ko'alia la di'ak tanba ninia profesi mak nune'e duni. Ne'ebé ha'u husu ba juventude tomak ne'ebé ke iha Dili laran, no mós iha Timor laran tomak. Se ita sente katak ita-nia an, se ita la gosta ema ida A ho ida B, ita bele husu diretamente ba nia dehan, ita na'in-rua request, oke. Ita husu ba komisaun ne'ebé ke bele kria jogu ruma, ita bele tuir iha jogu ne'e nia laran. Ne'e para minimiza Ita agora ne'e, ita presiza mak ukun-an ne'e kleur ona ne'e, 20 e tal anos ne'e ita minimiza para labele baku malu tan, labele tuda malu tan. Tanba se ida-ne'e mak la'o nafatin de'it, ita-nia nasaun ne'e, ita bele hatete katak dehan ita-nia be estabilidade kuandu la di'ak, investór mós sei la mai kuda ninia be investimentu iha ita-nia rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, husu ba juventude tomak, ita hotu-hotu hamutuk. Mai ita kaer liman para hatete katak dehan ami lakohi ona, ami hadook an husi violénsia, ami hakarak presizamente dezenvolvimentu ba rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Ya. Di'ak, hakarak esplika kona-ba ha'u-nia preparasaun durante ha'u atu kundau ke Dili Fight Better. Ida-ne'e ha'u prepara di'ak, momentu ha'u bá joga Bali ha'u fila mai ha'u-nia preparasaun másimu tebes. Maibé ha'u-nia kolega Amaulai ne'ebé ha'u hanoin nia mós kondisaun di'ak, prepara di'ak, maibé ha'u loron ida treinu dala tolu. Ha'u dadeer-saan mai treinu, bá eskola fila bá ha'u treinu, depois lokraik ha'u treinu fali. Ha'u sempre hafai ha'u-nia tempu, dadeer-saan tuku 6 ha'u tenke sempre hadeer sedu, treinu tiha, depois tuku 8 ha'u tenke mai treinu eskola. Eskola Institute mós tuku 1 ka tuku 2, tuku 1 ne'e sai ona. Hanesan oras às 5 tuku 1 ne'e sai ona. Entaun ha'u fila fali ba uma, ha'u han, se lae ha'u la han, entaun ha'u bele bá treinu ona. Ha'u treinu fila mai mak ha'u foin han. Depois tuku 6 ha'u treinu fali. Momentu ne'ebá ami halo, ha'u preparasaun atu bá joga iha Bali. Maibé ami atu halo, El Matador atu halo Natal bersama. Entaun ami han hamutuk, entaun bolu Scorpion bá sparring ho ami. Entaun ha'u-nia kolega Maulai ida-ne'e bá sparring ho ha'u, maibé sparring ho ha'u, depois iha ne'ebá ha'u sparring kontrol ne'e hanesan ita bele kontrola malu, ita bele aprende, ita bele kontrola ita-nia, hatene ita-nia téknika ne'e to'o iha ne'ebé, ita-nia iis ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun ida-ne'e, nia fila ba uma, nia vídeo ida ne'ebé maka nia kaat tiha, vídeo ne'ebé mak nia kona ha'u ne'e. Nia tau ida-ne'e de'it, nia tau ida-ne'e, nia tau nia TikTok. Entaun ha'u mós la haree, ba ha'u-nia kolega sira mak send fali ba ha'u. Entaun ha'u mós, ha'u husu dehan vídeo ne'e nusá mak la post hotu. Entaun momentu ne'ebá mós ha'u tuku be Maulai ne'e, ronde la hotu, la tahan tanba wasit haruka para, tanba ha'u kona barak liu, ne'ebé wasit dehan para ona, ne'ebá. Entaun ida-ne'e mak vídeo ida-ne'e entaun ha'u tau fali iha TikTok. Entaun ha'u hanoin ita ajuda malu de'it. Maibé afinál buat ne'e ita halo hanesan ha'u-nia laran mak kili fali. Entaun nia mós la simu tiha, entaun nia ko'alia langsung loos ona Maulai. Ita mak lofoin daudauk be kompetisaun atu halo dia 18 Marsu ne'e kompetisaun nasionál ne'e. Depois la jadi fali. Entaun nia SMS ha'u, loos ona Maulai. Ita rua mak taka odamatan iha tanggal 18 ne'e. Entaun aliansa ne'e loos ona, ó treinu di'ak, fokus, buat hotu tenke dixiplina. Entaun ida-ne'e, depois ha'u mai, depois iha ha'u, iha ne'e joga ne'e tunda fali. Ha'u mai eskola, ha'u eskola, ha'u tuur eskola laran nia telefone, SMS ha'u. Depois SMS ha'u ne'e, nomor ne'e nomor baru ha'u la hatene. Entaun nia husu, Maulai, joga ne'e jadi ka lae? Depois ha'u mós hakfodak katak nomor baru ne'e atu langsung ne'e. Joga ne'ebé ne'e? Oh, ita-nia fight ne'e, ha'u Maulai entaun. Ada, oh, joga jadi, jadi. Entaun Dili fight ne'e, hanesan sira post tiha ona, sira post tiha ona, iha dia 6 ne'e. Entaun loos ona ita rua joga. Depois ha'u fó hanoin hela ba nia, ha'u dehan, ó tenke prepara didi'ak, fokus didi'ak atu nune'e joga ne'e rame. Ya, ida-ne'e foin daudauk iha média sosiál ema hotu-hotu hatene ha'u tuku ha'u-nia kolega ho ronde 1, TKO, wasit haruka para, tanba kondisaun ne'ebé la dun, la fit. Entaun, depois ami hakuak malu ne'ebá, ha'u husu deskulpa, tanba iha boxing nia lala'ok hanesan ne'e, ami bele odi malu, sadik malu, maibé joga hotu, ami hanesan belun di'ak, hanesan ha'u-nia kolega di'ak. Depois momentu ne'e mós ami-nia komunikasaun, nia horikalan, horisehik, horikalan nia telefone ha'u, nia hakarak atu bá aprende hamutuk ho ha'u fali. Eventu ida-ne'e, ha'u haree di'ak, di'ak tebes tanba ida-ne'e mós hanesan motivasaun ba joven sira, joven sira ne'ebé maka request malu iha liur, depois lori malu ba ring, ida-ne'e hanesan, ha'u mós apresia sira, tanba ida-ne'e mós hanesan motivasaun ba joven sira hotu, di'ak liu ita tuku malu iha ring leten duké ita tuku malu iha liur sira-ne'e, balun lakon vida, balun tama prizaun, ita inan-aman tebes. Ha'u-nia atividade maka eskola, ida-ne'e de'it iha uma, mai eskola. Hotu la iha. Ha'u-nia treinu depois ida-ne'e de'it. Ha'u foti ida-ne'e de'it. Ida ha'u-nia mensajen hakarak ba hato'o ba boksista sira hotu, ha'u-nia kolega sira ne'ebé maka hakarak treinu, tenke dixiplina, tenke dixiplina ba buat hotu, dixiplina ne'e hanesan, la'ós ba dixiplina treinu de'it, maibé dixiplina toba, dixiplina han, dixiplina atu bá ne'e buat hotu tenke dixiplina. Toba ne'e tenke dixiplina, dehan kos, dehan oras, importante oras ne'e, depois oras treinu tenke treinu. Ne'e mak importante. Momentu ne'e agora daudaun ha'u-nia pozisaun, ha'u-nia apá, ha'u-nia amá, depois amu Zili, durante ne'e mak nia maka apoiu tomak ha'u atu agora daudaun ha'u-nia eskola iha institutu. Iha federasaun no ministériu nunka apoiu ha'u. Ha'u nu'udar atleta nasionál maibé ha'u la'ós lo fulan-fulan simu osan, ha'u la simu osan. Iha momentu ne'ebá ha'u mós iha uluk foufoun ha'u aprende tinju, ha'u mós sai iha MEI, hakarak sai hanesan ha'u-nia boxing, ha'u-nia favoritu, hakarak sai hanesan nia. La hanesan nia mós, pelumenus uitoan mós bele atu hanesan, ya. Keta haluha asiste programa Lala'ok Desportu Bele. Ha'u-nia naran kompletu António Nicolau Hau da Silva. Idade 21 anos, ha'u husi klube Oriental Boxing Club. 48 kilograma, Lion Senior. Sai, bele ko'alia karik ha'u moris mai ho boxing tiha ona, tanba ha'u-nia pai nu'udar treinadór boxing, no desde ki'ik kedan ha'u gosta tiha ona boxing, ne'ebé to'o agora mós ha'u kontinua nafatin. Ha'u iha dois, ha'u iha 7 anos ha'u komesa ona. No iha 10 anos ha'u komesa sa'e ringe. Sin, estudante. Fahe tempu bele tanba oráriu eskola, oráriu treinu diferente. Ne'ebé bele hela para atu fahe. Eventu nasionál tuir beibeik, internasionál seidauk, mas ha'u try out ona iha Kupang, NTT, no ha'u mós tuir ona eventu iha Bali. Iha try out, ha'u iha eventu rua ne'e ha'u lakon hotu, hetan derrota, maibé ha'u hetan esperiénsia maka'as. ha'u sei treinu maka'as liután para agora daudaun ami prepara ona iha target ona prepara ba iha Kazakhstan, no ha'u sei treinu maka'as, obriga an liután para ha'u bá la'ós bá para atu partisipa, maibé ha'u bá para atu kompete. Iha boxing difikuldade barak, tanba boxing la'ós desportu ne'ebé mak halimar, desportu ne'ebé todan. Difikuldade mak hasoru mak hanesan alimentasaun sira-ne'e, oras para deskansa, fahe tempu eskola, difikuldade mak sira-ne'e. Atu sai boxista ne'ebé di'ak ita presiza dixiplina, konsistente, no iha prinsípiu. Ha'u-nia mensajen ba joven sira iha liur, agora la tempu ona para ita halo problema. Agora tempu para ita iha vida joven ita kria ita-nia istória. Para aban-bainrua wainhira ita idade ona mós, ita iha istória ona, halo ona istória. Lala'ok desportu bele. Naran kompletu Sevani Belfama dos Santos Henriques. Ha'u hela iha Lahane. Ha'u hili tinju tanba ami Lahane ne'e husi jerasaun to'o fali mai ami to'o agora. Ha'u treinu tinju i ha'u sei ki'ikoan. Ha'u fahe tempu, ha'u eskola dadeer-saan, treinu loraik. Ha'u tuir eventu iha dala rua iha ita-nia rai, ha'u juara kelas layang 48, ha'u juara kelas B kelas 51. Sentimentu, ha'u sente kontente, kontente tebes. Preparasaun ba iha Kazakhstan. Preparasaun 100%. Lae, ita bá ne'e ita hanoin iha manán lakon. Iha tenke ser. Preparasaun 100%. Rezultadu ha'u ho Anthony mak iha joga. Rezultadu draw. Ya, vida joven ne'e haree mete desportu, labele atu hanoin tuda malu, tuda malu, ne'e ladún di'ak. Mete desportu, aban-bainrua ita be, ita ne'e karik, ne'e karik ita-nia istória sei iha. Ami sei boxista.